zobaczę. Byle, żeby się nie rozjebać. Ja bym sobie nie dwójkę. Dobra. 3, 2, 1, poszedł, prosta, sida. Prawy 2 i prawy 1 w bramę. I w bramę. I w bramę i prosto. I prawy 2 i pachał od lewej, pachołek od lewej i prosto. I prosto. I w bramę prawy 2 nawrót, wypuść. Wypuść, dobrze. I lewy 1, ciasno, w bramę. I w bramę prawy 1. I teraz prawy 1. I prawy 2. I lewy do prawy, w bramę. W bramę i nawrót na pachołku. I prawy nawrót szeroki i prosto. I prawy nawrót szeroki. Odhamuj trochę. I z gazem. I pomiędzy, tak. I w lewo nawrót czasny. Z prawej i tu ciasno. Pomiędzy. I w prawo. I prawy nawrót i w bramę. Iduj. I w bramę. I prosto na metę. I meta stop. Tam te pachołki. Kurwa, chujowo. Zgasł mi silnik twojego. No wiem, że ci zgadza.